Sabinus, I don catch you. Sabinus, I don catch you. You think say you go escape me? See am, I no dey talk am make e sweet. See Sabinus house. You see, na Sabinus house be that. And I wan tell una the reason why I track Sabinus come this place. I go explain to you now. Look at, just check around, check around. I go put Sabinus house for this video. Make you check am, you go see say na Sabinus house be this. And I wan explain why I track this Sabinus house for you now. I don DM Sabinus for Instagram say, "Boss, abeg, no be say I wan feature you o. Carry me along as all of us dey for Port Harcourt here. Boss, just carry me along. Make e be say I just dey hold your bag for your skit so that my face go try show." Sabinus no really reply me. I know say he get so many fans o, fine. I no refuse. But at this point, Sabinus no gree reply me. I just dey hold myself, dey push my career, dey go, because I know say one day I go be like Sabinus too. But as I dey talk to you, money just enter my bank account. Gbege! Block o, no be say dem so block just drop for my bank account. So you see, I don buy all this land. I know wetin I wan build. I wan build house wey go like this, wey go like this, wey go come curve like this on top Sabinus house, so that I go make Sabinus dey uncomfortable, so that e go use him leg waka come say, "Ah ah, oga wey buy this land, wetin happen? Shey you want to kill me ni? Breeze no dey gree enter my house na." E dey get. So na wetin I wan buy na make I acquire this property, so that I go fit oppress, abi na impress dem dey call am, Sabinus. E dey get me? So wait and see wetin I go build on top this place, and see, you go see in the next 3 days, by the time I start my project, Sabinus go locate me. Let's go.